Tuni'n a lockdown toh kisai in a, a biktakin i Lamka context a i et chiangin a, lockdown min a ging himhim leleng, van omlou leh van man khang chih ahi tangpi sek a. Hiai tungtang a i van man dawr khat ah, Bhai Mahajon te dawr khat ah va en khe le chi a, tun a i va en ding. Oh, Mahajon, hiaite bangzah e? Koite hiaite maw? 200. 200. 99. Quattro te la bangzah man e? Hiaite maw? 20. 20. Ama cheng 10 a zuak maw? Van man khang na mai maw? Lockdown maw? Oh, Mahajon. Bangziak a van man i chi khang e? Van man maw? Lockdown om hia maw? Lockdown om leh chu van neu chikchik, tamlou chikchik a leh khang thei ve. I, Mahajon, nang na min bang e? Kei min maw? Angels Yadav. Angel Yadav. Ahihleh, bangchidan a nang la Bihari te hi chin a, Angels chih khong om kha maw ke? Angels hi chu kei Lamka maw? Gen nawnlou in, Angels Yadav chi. Angels chi maw. Oh. Ahihleh i mi ma, lockdown hia, na van man te uh bangziak a i chi khang maw? Ka nou lockdown ma na lak khit sa uh hilou hia? Lockdown ma lak leh chu om di, lak lou, a tamzaw chu lockdown toh kiton a ka lak hi ve. Oh. Ahihleh hiai box te khong a lui mahmah, March kha khong hia maw? Hiaite bang. Hiaite chu nikum lam pek ahi ve cha. Tua May kha na lak hia, bangziak a na khangsak maw, hiaite kha epkai tuak na i chih mawk deuh hilou hi ve. Maw, van man, chih leh hoihlou di ve. Van man toh kisai kha, nou in theilou hi ve. Kou koi a kipan a la chi theilou maw. Gamla pi a pan lai ve. Jamshedpur a kipan a truck a hon pua maw. Lamka la haksatna tampi tuak a. La lu te ve leh nou. Hiai mun a ut ut gen di lou maw. I lifeline maw. Kuaman vung am lou hi ve. Hoi e, hoi e. Ahia maw. Tu ban van man kha na lak lui te uh maw. Man na khangsak nawnlou di uh. Na hih chiang leh kou i Lamka mipi teng kiphun khawm din maw. Hong pai din, hong en khe di kei ve ua. Hong en khe ding ua den chiang a hoihlou thil tung di maw. Lamka mipi ten suffer uh maw. Sok theilou maw. En khe di chi leh chu pai na en ve, tun leh en ve, en thei ve leh. Ahihleh, ahi mi ma question khat hong dong ning aw Mahajon. Eno, lockdown zan a kipan ahi ve. Kua'n hong la bei? A bei chihna hi mai chu, a la bei om chihna hi ve. Lamka kha tampi tak essential needs kha. Niteng a kha. Nou mite'n kha hong la gige ve. Second khat a leh carton thum li nga guk sagih giat kua 10 tan bang bei ve. Tha khat a pai a hiai mun a, u tengteng gen a, pung maw, pung lou maw, chihte gen gen a, nou chu theisiam lou hi ve. Kou in tampipi, thil tampipi la ziak a nou, tampipi a piak khiak ziak a nou zuak thei maw. अरे ओ रामू, संभाल से कर रही है। Tu ban kha hiai vante kha, na lak lui te uh maw. A man pangngai dan in na hon zuak ta di uh aw. Jawlpa nang theisiam lou ve. Lamka sunga van leh maw. Lamka rate chu kei control lou. Lamka mipite, i market uh, i vante uh leh, niteng nek tawm banah, nek theih chi tuamtuam. Vai Mahajon banah, mun tuamtuam a Mahajon te'n a control uh hia, ahihkeileh nang na control hia, ki en thak ni.